Ulysse. Je suis rentré. Ulysse. Personne ne m'attendait, ne m'a reçu. Ni la vague, ni le sable, ni le père, ni le chien. Personne ne m'attendait. Elle seule, elle m'attendait, comme ne m'attendait personne. Je ne suis pas Ithaque. Je suis Ithaque qui a perdu Ulysse. Et je suis arrivé sans arriver. J'étais arrivé à Ithaque, mais je n'arrivais nulle part. Je suis Ulysse qu'Ithaque a perdu. Elle m'attendait, vide, nue, prête. C'est elle, mais pas celle-là que j'attendais. Personne, sauf elle. Et je suis arrivé, et je me suis arrêté, Et j'ai regardé, et j'ai écouté, et j'ai vu, et j'ai senti. Autour de moi, Ithaque tout entière. Elle savait pourquoi elle m'attendait. Elle savait pourquoi elle était prête. Moi, non. Moi, je n'étais pas, non, pas prêt. Le moins près des héros. J'étais arrivé, mais je n'étais pas arrivé où je m'attendais. J'étais arrivé à elle. Elle savait pourquoi elle m'attendait. Moi, je ne savais pas. 20 ans avant, 20 ans après ce moment-là. Et je suis arrivé, et j'ai avancé, et je suis arrivé. Là où elle m'attendait, personne ne m'attendait. Elle seule. Ce n'était pas une maison. Ce n'était pas une plaine, ce n'était pas la mer, ce n'était pas la lumière, pas des ombres, ce n'était pas des odeurs, des seuils, des baisers, des mots, ce n'était pas des regards, pas des mains, ce n'était pas des corps, pas des larmes, ce n'était pas des corps, ce n'était pas des murmures, ce n'était pas de l'amour, ce n'était pas de l'amour, ce n'était rien. Elle seule. J'étais arrivé et elle m'a reçu. Elle m'a donné l'arc. Elle m'a demandé de le tendre. Je l'ai pris. Je n'ai pas pu. Moi, Ulysse, je n'ai pas pu. Mon arc, je n'ai pas pu. Elle m'a dit de percer de mes flèches les prétendants. J'ai regardé. Je n'ai vu nulle part des prétendants. Elle m'a dit de me montrer à Pénélope. Je ne l'ai pas vue. J'ai regardé, mais je ne l'ai pas vue. Pénélope. Elle m'a dit de m'appuyer sur Télémaque. Je n'ai rien trouvé pour m'appuyer. Elle m'a dit de parler au peuple. Autour de moi, des places vides, des rues vides. Le peuple nulle part. Et pas même Riclée, ni d'autres femmes, ni odeur, ni goût, ni contact, ni souffle, ni nuit, ni sommeil, ni lune, ni étoile, ni drap, ni fenêtre, ni cour, ni feuillage, ni rêve. Elle m'a dit de dire qui je suis. Je l'ai dit. Je n'ai pas entendu ce que j'ai dit, ni personne d'autre. J'ai crié. Je n'ai pas été entendu par personne. Silence. Vide. Moi, dans le silence. Vide. Moi, Ulysse. Seul. Dans le silence. Vide. Alors, elle a pris mon arc et l'a tendu et m'a visé et a tiré. La flèche est partie.
s'est plantée, en même temps, dans tous mes membres. Elle a rempli mon corps de ma propre flèche. Ma flèche dans tout mon corps. Je l'ai entendu crier. Je t'ai vaincu, vainqueur. J'ai senti ces herbes qui m'enveloppaient. Ces herbes se sont dressées. Elles m'ont pris en elles. Ces herbes... Je suis tombé. Je me suis relevé. Je l'ai regardé à nouveau. Et alors, je l'ai vu. Qui courait, qui me rattrapait, qui tombait sur moi, qui me crevait les yeux, qui me coupait la langue, qui me coupait en deux, qui se penchait sur moi et me crachait dessus, qui me jetait à coups de pied, à coups de crachat, qui me jetait dans une mer pleine d'herbes, au fond des profondeurs d'herbes. Des gens comme moi ne doivent pas exister. Voilà ce qu'elle me disait. Des gens comme toi ne doivent pas exister. Maintenant, je suis en elle, mais je ne suis pas moi. Des gens comme moi, des gens comme toi. Voilà ce qu'elle me criait. Elle criait, elle criait. J'étais parti. J'avais été absent. J'avais fait la guerre. J'avais vaincu. J'avais voyagé. J'étais rentré. Et je n'aurais pas dû partir, pas dû être absent, pas dû faire la guerre, pas dû vaincre, pas dû voyager, pas dû rentrer. Je n'aurais pas dû. Celui qui la quitte ne revient pas. Ithac. Celui qui la quitte et revient ne repart pas. Ithac. Personne, criait-elle, ne la quitte, criait-elle. Jamais. Le monstre, elle. Je ne permets pas qu'on ait la nostalgie de moi. Je ne permets pas qu'on s'en aille loin de moi et qu'on revienne à moi. Qu'on reste, qu'on ne parte pas. Voilà ce que je permets. Ça seulement. Celui qui s'en va ne revient pas. Et celui qui revient ne repart pas. Elle, le monstre, ce n'est pas le voyage, ce n'est pas la mer, pas les ennemis, pas les cyclopes, les lestrigons, pas Circé, Poséidon, pas les porcs, les tempêtes, les parfums, les mélodies, pas les corps, les coïts, non, pas les sirènes, Scylla et la soif, ce n'est pas la nostalgie, aucune nostalgie, non, le monstre... Aucun retour, jamais. Enterré maintenant en elle, Ithac, enterré en moi, enterré en elle, pour que je ne reparte pas. C'est ça que je veux maintenant. Laisser derrière moi Ithac, ne plus la revoir. Derrière moi, pour toujours. Derrière moi, et moi, devant. Je suis ce qu'elle veut, elle. Je ne peux rien d'autre. Qu'il soit puni. Elle continuait de le dire. Qu'il soit puni.
Ithac, le tombeau, mon tombeau, le dernier retour. En sombrant, je l'ai entendu me crier mon nom, et c'était le sien.